Ағбан спорткомплекста Хакас ойыннарының республика синіндегі марии иртті. Спорттаң национальнай читі аймах кӧрімінде кӱзін сынирға Хакасияның аймах пулуңнарынаң 270 кізі кил парған. Тӧрт муниципальнай пӱдіс, ол санда Орджоникидзенің Баграт аймахтары паза Абазаның Саяногорск городтар пу киректең тастыхти тур халғаннар. Пасхазы уғаа ӧткін араласхан. Тообитте 12 ирен паза алты ипчі ойнаан. Чиңіс ӱчӱн хазыр харбазығ парған Асхыс аймаандағы спортсменнер аразында. Иң чахсы ойынны Чоғархы Асхыстағы ооллар кӧзіткеннер. Пістің хайди аалдың кізілер толдыра ойнапча. Хайди команда тирге чарир. Марығ полза, сразу ӱдір-тӧдір сығдыратыпсас, и, ну, чыылыс полчас, парчас марығға. Ну, хотя, ну, конкуренция пар, но хайди дезең. Ну, кӱстіг кізілерні хайди ойнабазаң, ну, развитие чоғыл чӧрер. Марығны нациялар тилізінҷе паза спорт министерстволары чоннарны піріктірҷең кӱнге ӧнетін чарыдып хада пірге иртіргеннер. Хакас ойыннарына пӱӱл республикада чурттығ пасха чоннар хозылдылар. Ол санда чуваштар, хырғыстар, кореецтер, азербайджаннар паза таджиктер. Пу марығ алнында піс ӧнетін чыылысхабыс, пістің национальнай диаспораларны, общественный объединениелерні хығырғабыс, совещание ӧнетін иртіргебіс. Оларнаң хада чоохтазып, пір чӧпке кіргебіс. Оларны пу пістің национальнай хакас ойыннарға тіп кӧніктірерге тіп. Хазых ойыннарында прай 20 кізі араласхан. Ипчілер аразында прайзын хыра утхан Анна Угдыжекова, ол Чоғархы Асхыс аалдаң. Павел Боргояков Асхыстаң ідӧк чечең атыс кӧзіткен. Предварительный ойын полғанда финалға сығып алып, анда ойнап сыххам. Хайди. Ну, пастағы орын или пастағы нимес, пока хайди чоохтанминчам. Анда кӧрінер, хайди пасхалар ойназар. Пос тізең, сағынчам футболға. Марығлар спорткомплекстің аймах ойыннарында пір туста парғаннар. Иң кӧп кӧрігҷі кӱресті кӧрерге кил парған. Кибіске тоғыс аймах кӧдірімде 88 кӱресчі сыххан. Оларның хости оол-хыстар ағас тартысханнар. Чиңіске сығарға ідӧк нинҷе пар кӱстерін салғаннар. Иреннер аразында пастағы орынны Виталий Майнагашев холға кирген. Тимненгем кӧмес, пірее 2 неделя же уже. Аның алнында ещё школада ӱгренчеткенде Тойын пайрам Асхыстағы тоже марығысхам. Анда тоже пастағы орын ал полғам. Чиңісчілерге сыйыхха хакас кӧклӧлер, медальлар паза ідіс-хамыс читірілген. Мынаңар марығларға пасха даа чоннар ойыннарын кирерге сағыс пар.